Mar ecinn sib, tá mise goil I mbun eolaíochta maidin agus neart ábhair leachimach an mard rúm. Nis, seo maighnéid. Agus cad íon an maighnéid? Well, tarraingt nó brúnse ábhar eile atá maighnéadach freisin. A dríola muid sin? Breanna? Tarraingt nó brúnse ábhar atá maighnéadach chomá. Agus siad maighnéadaí beaga eile. Nis, mar dearma tá réimse ábhar an, gus tá mise gail spríonn seo go bhfeiceime céard a thiocas go fada leis an maighnéid agus céard nach diocha. Mar hampla an crochadóir pleisteach seo. Níl an chuma éid go bhfuil pleisteach an maighnéadach. Is minic go mbíonn mitil maighnéadach ach ní bhíonn chulaigheán mar sin fáinnic. Breanú me in seo. Tá siad sin bra maighnéadach. Tríola me maighnéid eile. Bhfuil an chloch maighnéadach. Níl. Agus chomála sin tá bréagáin in seoir mard atá maighnéadach agus is féidir a bheith atógáil le hub. Tá ciúb crothaithe in seo ag maighnéadaí. Nis, tá tástáil le duine ein. Tarraingt fiú. Agus má bhreanann sib taobh thiarraí in seo, támuid a gcuil a gcaibbriúach ó bhfuil na hairí seo maighnéadach. An chéad aire tá amman seo ná an chlár bán. Caithamid meastachán íana, agus séad is meastachán ná túis nó buile faoi thuairim. Meastú ó bhfuil an chlár bán maighnéadach. Sílimse go bhfuil. Mar sin, tá mise gail go dtíon meastachán agus tá me gail tic mór a chuir in sin, mar sílimse go bhfuil se maighnéadach. Fan go bhfeicimiid, pica me sús mo mhaignéid. Tá clúdaí le rudaí. Tá se maighnéadach. Mar sin an tarraingt sin ná go bhfuil sé maighnéadach. Tá me ná tic bra eile a chur sa tarra. Nis, an dara rud atá le tástáil ein, úl an túl. Meastúmach an túl maighnéadach. Sílam nach mé. Cuidir me exan sin, agus duine me mo tharraingt. Bhfuil sé tarraingt ná brú an úl? Níl. Mar sin níl sé maighnéadach. Ex eile tastáil sin. Nis, an sisúr ó bhfuil sé maighnéadach. Well, dúirt muid ball nach rá pleisteach maighnéadach, mar sin tá mise go le túis, nó tá mise go meastachán na dhéine nach bhfuil sé maighnéadach. Cuidir me exan sin. Agus breanú me. Rinne me dearmad, cé bhfuil pleisteach an seo, tá mitil an seo agus tá sé maighnéadach. Bhí me mícheart ach céan dochar, sin an fágúil muid in mbun na hoibre seo. Tá sé maighnéadach. An 5 cent, sílim go bhfuil, mar is mitil atá an. Cá bhfuil tú a 5 cent? Bhí ceartam. Tic bra eile. An teddy. Meastú bhfuil sé sin maighnéadach? Ní cheapan é mar gur pleisteach atá an. Agus duine me tástáil. Bhín ceartam. Níl sé maighnéadach.